Maiga yekiombe kiria gia DCI kuruko bodi gochia soyo kabiru mwaziri boborendi waime Dr. Fred Matiang'i goikarori molioka na kulikio roboti nigobono bamenyi kurwa se county ya Kisii banyariko bagwesokia na kurwe birengeli byabo anene mono kurwa soko bodi gwa kwaye Dr. Fred Matiang'i goika bosibwe kiombe kyo gia DCI na mange anyariko baka okwano na ibo yonto ira chinga kicheito onyariko batugo kwana na bamenyi kurwa se omochyo yiga obosongo. Eriateria nengoro kuteresa nyaberi gondo munya biashara Kisii CPD nande igonyibwire no musacho mugusi no mukungu mugusi igona atenenire gokwana inde no bororo bonene ekiagere kerto gosomia bana muna bono ngoitu mugasoga igongo somia bamura bane basoke bachigokonye egesaku bachigokonyense bono Matiang'i osomire. It seems as if great minds are not wanted in Kenya. Bigger minds are not wanted in Kenya. Geniuses are not wanted in Kenya. Abana bangaini mbatake iri Kenya gento na norire. Ekiagara Matiang'i igarenga ICT akakore gasi arengengia, akakore gasi yerengia. Agaswa education. Education agasiri OBP bwa matemwa. Matiang'i is a performer. Akakore gasi yerengia. Ochire bono interior okatenenia ali sababu yarenga gocha yapo mwa inyoro muna westigate abantu baite twaro Matiang'i agatinya agasieke meguyosi pi ataki yarenga koboro none sinine inche no mongina wa bagusi Matiang'i ni ndoto moiborete muno mwana ito agakore education agasoka netiki akarua robata security Kenya ngima okori rosokire netiki igotware kubori kamuna bagusi mugusi onde bwenzi orane oroko maminja ya Matiang'i ngaya ndibuna gesakungelibu Matiang'i aratigasi kwini good fight tokobori president ya Kenya na Gachagua basike Matiang'i ntobata gwero kamugota gusi tobata kire chingobi basike Matiang'i uno mwana mwa gusi president Ruto to wangete into akwati kura sika Matiang'i akimona komoirera basigari bana gwate bisiri byaye to ibolte Matiang'i ore kireba oiboire na wisdom na ndo bwata nora tiyense ingora akore education atangana Kenya ngima ingora akore security atangana Kenya Ruto goranje intoko sigete mega yana yabaro in good faith kari sibagityo mugusi ani aba gusi bari bare byongosi bagokwana nga Matiang'i tigasibwe inyoro murayo muya tori gosabera omwana omina mabe nyore ne pipirige gotebanga oyo gochayo omwana bwechirani noyo yenere tago sikwa igokora njonye koro omwana bwo mugusi nande nagosororire namaboko abere sika Matiang'i okorira amange Matiang'i tari Kenya yoka tari gusi arwanereire Matiang'i orwanereire chinsemo ao orentiro morembe chinsemo ao ono nigegati yabonchureria na boiga bamenyi kurwa somo chigo bosongo baruro koboria gotia somo raibwense Daktari William Ruto kweneke bunangwe sona niarigati na kweneke abuna Matiang'i yo kabiro mwaziri omukuru boborendi bwaime na boiga okoremere mwase chinsemo awase serikali yaita unyare koboga konyora esiko yaye Ginkorpoteria egetaseni gia Voice of Victory koraiga sobo gatagati bo mocho bosongo inche ni gonkuru kwa Eric Maube.